Муслъымэн пэжхэ, Алыхьыр зи фӏэщ хъуауэ абы и гъуэгум темыкӏыу тетхэ, Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэнхэ, Алыхьым и гъуэгу захуэм темыкӏынхэ. Дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къытхуигъэкӏуа Къурӏэныр сытым дежи къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ зы аятым адрей аятыр пытщэурэ дэ дыкъеджэн хуейщ, ар нэпцӏу щыткъымэ, ар дахэу, ар зэпкърыхауэ, ар гъуэзэджэу Алыхь закъуэм къытхуигъэкӏуа телъыджэ дахэхэм ящыщщ. Ар нэгъэсауэ бгурыӏуэн щхьэкӏэ уэ узэрыхуейм хуэдэу уеджэныракъымэ, нтӏэ Алыхь закъуэм къыжиӏа псалъэхэмрэ Алыхь закъуэм хилъхьа абы гупсысэмрэ мыхьэнэмрэ зыхэбгъэжу ар къыбгурыӏуэу и ужь уитын хуейщ. Дэ цӏыхуу Алыхь закъуэм дыкъигъэщӏащ, дэр нэмыщӏи Алыхь закъуэм жынхэри къигъэщӏащ, нэгъуэщӏ къэгъэщӏыгъэ куэдхэри къигъэщӏауэ щыӏэщ, дымылъагъуми дымыщӏэми, къэдмыщӏэнуи щытщ иужьрей махуэр къэсыжыхукӏэ дапхуэдиз хъууэ щытми. Ауэ цӏыхури жынри дэ ди зэхуакум дэлъу щыӏэщ ӏуэхугъуэ зыбжанэ, дызэщхьщ дэ абы ӏуэху теухуауэ, абыхэм яхэлъ хьэлри дэ тхэлъри зэхуэдабзэщ. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Джумгьэ сурэм и енэ аятым дей къыщигъэкӏуа псалъэм ущеджэжым дей, абы ущегупсысыжым дей къыбгуроӏуэж, абы и мыхьэнэм, абы и тэфсирым уеджэмэ, ухэплъэмэ, къыжеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, шэч хэмылъу, лӏэныгъэр лӏэныгъэу фэ фызыщышынэу, фызыбгъэдэжу, ӏэщӏыб фщӏыну иужь фитыр, фэ къэвгъанэу фыӏужыну фызыхэтыр, шэч хэмылъу абы фыхуэзэнущ, абы фыхуокӏуэ, а гъуэгум фэ фытетщ. Итӏанэ абы иужькӏэ щыӏэу хъуари, щӏэныгъэу хъуари, гъэпщкӏуауэ хъуари зыщӏэ Алыхь Закъуэу Лъагэу Лъапӏэм и пащхьэм фиувэжынурэ фигу къигъэкӏыжынущ фщӏауэ хъуар мы дунейм. Ар псоми ди зэхуэдэщ. Лӏэныгъэри ди зэхуэдэщ, иужьрей махуэм дыкъэтэджыжынри ди зэхуэдэщ. Абы щынэмыщӏауи, сыт иджыри ди зэхуэдэу щыӏэр жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжеӏэ Юнус сурэм и щэрэ енэ аятым и зы ӏыхьэм и деж, Аӏузу биллахи минэш шейтӏани рэджим, фэмэн ихьтэда фэиннэма ехьтэди линэфсихи уэмэн ḍэллэ фэиннэма яḍуллу алейх. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм мы аятым и тэфсирым и мыхьэнэм къыхилъхьар сыт жыпӏэу щытмэ, нэхъыбэу узэгупсысыныр, къыбгурыӏуэныр дэтхэнэ зыми хуэгъэзауэ къыжеӏэ. Хэт фэ фщыщуи гъуэгу захуэм теувауэ щытмэ, ар езым щхьэкӏэ, езым и щхьэ щхьэкӏэ къыхихри теувэжащ, нэгъуэщӏ щхьэ теувакъым. Хэт фэ фщыщу гъуэщауэ щытми, щӏэгъуэщари зыгъэгъуэщари езыращ зеухужыр, нэгъуэщӏым абы и ӏуэху хэлъу щыткъымэ. Уэ гъуэгу захуэ утетми, уэращ зейр. Уэ угъуэщауэ упсэууэ щытми, уэращ зи лажьэр, нэгъуэщӏым щхьэкӏэ уэ ар къыпхуэкӏуауэ, къыптехуауэ жыпӏэ щхьэкӏи абы зырикӏ ихъуэжынукъымэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм наӏуэ къыдегъэлъагъу, лӏэныгъэри Алыхь закъуэм пащхьэ дызэриувэжынри ди зэхуэдэщ, итӏанэ дэ пэжу дыпсэуми, фӏэщхъуныгъэ диӏэу дыщыту щытми, ди гура, ди псэра, дэ дилра къызыхэкӏар, ди щхьэра къызытхыжар, ди щхьэм щхьэкӏэ дэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ ар дощӏэ. Нэгъуэщӏым хуэбгъазэу уэ уи хьэтыр слъэгъуати, нэмэз сщӏа. Уэ уи хьэтыркӏэ сэ нобэ сынэщӏа. Уэ уи хьэтыркӏэ сэ нобэ псапэ сщӏа. Еууей! Гуауэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ си хьэтыр уэ плъэгъуауэ сэ уэстыжыфынукъым зыри, сэ уэстыжыфын зы псалъэ закъуэ, Алыхьым гущӏэгъу хуищӏ, Алыхьым псапэ куэд ищӏ. Ауэ уэ ар псори къозытыжыныр ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ лъагэу иныращи, мис абы хуэгъэзауэ уэ ар щыблэжьым и деж, сытым дежи уэ Алыхь закъуэм укъыхигъэкӏынущ, Алыхь закъуэми уигъэгъуэтыжынущ. Нэмыщӏу сыт иджы ди зэхуэдэ, ди зэхуакум дэлъыр сыт жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм абы теухуауи псоми гукӏэ ящӏэу Зэлзэлэ сурэм къыщыкӏуа аятитӏыр сытым дежи къыдогъэсэбэп, сытым дежи дыкъоджэ, сытым дежи нэмэзми тыдолъхьэ, абы дыщеджэм и дежи Алыхь закъуэм дэ къыдгурегъэӏуэж, Аӏузу биллахи минэш шейтӏани рэджим, фэмэн йэгьмэл мисъалэ зэррэтин хъэйрэн йэрэ, уэмэн йэгьмэл мисъалэ зэррэтин шэррэн йэрэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжеӏэ, цӏыкӏунитӏуи, мащӏэ дыдэуи, сабэр пэлъытуи, фэ псапэ фщӏауэ щытми, гуэныхь фщӏауэ щытми, абы хуэфэщэныр иужьрей махуэм вгъуэтыжынущ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Абы и псапэри, абы и бэлыхьри къыфтеслъхьэжынущ, и тезырри вгъуэтыжынущ, жеӏэ. Нтӏэ, лӏэныгъэр ди зэхуэдэ, иужьрей махуэр ди зэхуэдэ, гъуэгу пэжри, дытетынри, дытекӏынри дэ ди ӏэм къокӏыж. Иужьрей махуэм Алыхь закъуэм фӏы къытхуищӏэнри, абы дэ пэкӏуэн дигъэгъуэтыжынри ди зэхуэдэщи, дауэду дызэрыпсэунур, сыт абы нэхъыфӏу дэ хэтщӏыхьыфынур мы дунейм щыжыпӏэм дей, чэнджэщым и нэхъыфӏыр, уэщием и нэхъыфӏыр дэ къыдэзыта, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм жиӏа псалъэм дей догъэзэжри, сыт абы жиӏар жыпӏэу щытмэ, абы къыжиӏащ, Гуащӏэншэр, дэӏэпыкъуэгъуншэр ар зы лъэныкъуэщ, итӏанэ губзыгъэр зы лъэныкъуэщ. Бегъымбар лъапӏэм къыжеӏэ, Губзыгъэр хэт фэ фщыщуи езыр и щхьэ елэжьыжу, езым хуэфэщэну игъэзащӏэу, къыгурыӏуэу щӏэпсэур иужьрей махуэм къыпэкӏуэну, лӏэныгъэ нэужьым абы игъуэтыжыным щхьэкӏэ хуэлажьэр ар губзыгъэщ, жиӏащ. Нтӏэ, гуащӏэншэр, дэӏэпыкъугъуэншэр хэт жыпӏэу щытмэ, дэтхэнэ зыуи жиӏащ, езым и щхьэм къэкӏыр, езым игу къэкӏар, гугъэ езым зыхуищӏыжу Алыхьым егийуэ, Алыхьым абы къыхуищӏэн щыгугъыу псэу цӏыхур аращ, жиӏащ. Дэ дыхуитщ губзыгъэу дыпсэунуми, дэ дыхуитщ гуащӏэншэу, дэӏэпыкъугъуэншэу дыкъэнэнуми. Псори зи ӏэм илъыжыр дэтхэнэ зыращи, Алыхь закъуэм губзыгъэ дищӏи, дэӏэпыкъугъуэншэ Алыхьым димыщӏ, Алыхь закъуэм и гъуэгу захуэм зэикӏ дытримышкӏэ. Дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, нэпцӏу Алыхь закъуэм ущыгугъ хъунукъымэ. Алыхь закъуэм ущыгугъым дей уи гугъэр, лэжьыгъэр дыщӏыгъуауэ щытын хуейщи, мис а лэжьыгъэр зи куэд, а лэжьыгъэр нэхъыбэу зыщӏэф, а лэжьыгъэр пэжу Алыхь закъуэм фӏэкӏа, Алыхь закъуэм и хьэтыр фӏэкӏа, Алыхь закъуэм и фӏэлӏыкӏыныгъэ фӏэкӏа хэмылъу зылэжь псори Алыхьым дищӏ.